Prinsip ini market bang tangkunan deh. Pegang santan. Santan mah. Deh. Wow. Cok. Ini malah presiden gitu, ha? Presiden pun deh, ha? Menang bang. Oi. Market secretary deh. Secretary kan deh. GP ang kami nakit ko at Hansing pero alam din ang kami ang hisap po komisioner ng paghandle ng Apollo kapag komisioner namning kita datang ke Tunggu yakin lah tunggu. itu dalam siapa jumpa masuk mai kolam he juga lo Klaim nahi lah, non rugi itu mah apa ciumnya? Kau kan nam tu thanu nahi ba Deh nanti. Afransi media korte itu afan curopar piglo pinilang milia hawaralong lang mili new market Kangpupon along nang kahumri dun apot suri surya kardom pajirlo nilitum la so market Kangpupon ke ladak lang milia hawar karbia khei si ke dosai de lape nilitum ladak lang milia rat ke katiki methang arit katiki ahan saide lase dipua bazar sitame ke ong dung ke dipua bazar jordun lo lapen thu dak pini local abazar sa menil tum dak satarde market Ingpupon lo dak sitame mesen ahan jor ponji long ponji lapen thu dipurong sopiarat sitame nanglitung wang tame ladak mesen methang ketiki ahan long ponji lapen nilitum pini labangso Wednesday market Kangpupon along kajo phapon sar Joni Timung local MSC Lumbajong alangli phansi nilitum chophapon lo bonsita alangli sai ke ong lapen alangli tum meeting ke dokok penajok alangli nang chetong dun edalo kasi alangli dular komisioner Sagor Setri si nang chetong dun lo alangli dular kasi alangli phanili tum memorandum ke pajir pondo memorandum along ke 8 pon somthom niltum 8 pon lo nomor isia bangke solar light la bazar area kaita ke pathang dangya fansi nilitum solar light nomor isi bipon lo lapen nomor hinia bangke market set ke nang chot nilitum dak chior cholang adim ke nang chot lasi kang hon pen nilito afan market set nang piye fansi prabjin pen nang pinai si chuning ripon lo lapen thu market area long non nitum lang katora sung pik non amat ke jol jiwan mission nang lele lang lapen ring bel ta avelang lapo se nilitum water supply pusi dam nilitum memorandum long piklang pon lo kasi lang abebostha no man nilitum hanang pinangji pusi nilitum chuning ripon lo non sitting ke dobom MSC lapen CM sar phansita meni tum chuning ri par piglo alang lista me
ke dam tang ningkan hinia frang alang li lang meli wang lo alang li kachi chaka teng nang to phan to warang pi vek po pu alang li lam the kaning je pen cheklo jona phi pen ke nili to phan to warang salam pilo tuwe atowar krong nia to warang salam pilo non to wara bang ke me piglo laka dokawe pen lang erlo nili tum lang milia to war si me nei lu sin tum thek dam long sona thaksi non nili tum rong rupaching thurja fanili tuma ke mang pon non market committee kang ke mang pon jor cholang hin rong soraphan ke pa frang pon kang thur pon thekji mene punil tuma ke mang along non la market set sitame prabjin pen nili tum hanang lang pon tha pen nang kimpi pon tha sin tum market set pen chuning ri pon lo nang libang ke lobang so komiti long ar pubang e pini nili non la langmili new market committee long ke non mat nili fancy chairman ar pu nang pek pon lo